Ladies and gentlemen, welcome back on my YouTube channel. In today's video, we are going to learn compliment. Uyu munsi wa none tugiye kwiga imitoma mu rurimi rw'Icyongereza cyangwa se interuro nziza ushobora kubwira umukunzi wawe. Niba utarakora subscribe, yikore nonaha mbere yuko dutangira. Compliment ni umutoma bitandukanye na complement ivuga icyuzuzo. Ntimubyitiranye. You are very smart. You are very smart. Uri umunyabwenge cyane. I like your kindness. I like your kindness. Nkunda ubugwaneza bwawe. You are always nice to me. You are always nice to me. Uhora uri mwiza kuri njye. Your heart is good. Your heart is good. Umutima wawe ni mwiza. You are precious to me. You are precious to me. Uri uw'agaciro kuri njye. You are precious to me. Uri uw'agaciro kuri njye. You shine in my life. You shine in my life. Uraka mu buzima bwanjye cyangwa se uramurika mu buzima bwanjye. I admire you. I admire you. Ndakwishimira cyane. You are my favorite person. You are my favorite person. Uri umuntu nkunda kurusha abandi. I feel safe with you. I feel safe with you. Numva mfite umutekano ndi kumwe nawe. You make my days bright. You make my days bright. Utuma iminsi yanjye imurika, umurikira iminsi yanjye. I like your personality. I like your personality. Nkunda imico yawe. You are very caring. You are very caring. Wita ku bandi cyane. You make my heart calm. You make my heart calm. Utuma umutima wanjye utuza. You are my support. You are my support. Uri inkunga yanjye. I respect you a lot. I respect you a lot. Ndakubaha cyane. You inspire me. You inspire me. Undemamo umwete cyangwa se imbaraga. You inspire me. Undemamo umwete cyangwa se imbaraga. You make life sweet. You make life sweet. Utuma ubuzima buryoha. You make life sweet. Utuma ubuzima buryoha. You are gentle. You are gentle. Uri umugwaneza. You are full of love. You are full of love. Wuzuye urukundo. You are very lovely to me. You are very lovely to me. Uri uw'igikundiro cyane kuri njye. I enjoy being near you. I enjoy being near you. Nkunda kuba hafi yawe. You are my comfort. You are my comfort. Uri ihumure ryanjye. You make me feel strong. You make me feel strong. Utuma numva mfite imbaraga cyangwa se numva nkomeye. I value you a lot. I value you a lot. Nguha agaciro cyane. You are a gift to me. You are a gift to me. Uri impano kuri njye. I like your honesty. I like your honesty. Nkunda ukuri kwawe cyangwa se ubunyangamugayo bwawe. You are very sweet to me. You are very sweet to me. Uri mwiza cyane kuri njye. You bring peace to my heart.
You bring peace to my heart. Uzana amahoro mu mutima wanjye. You are my sunshine. You are my sunshine. Uri izuba ryanjye. You are my sunshine. Uri izuba ryanjye. You make everything better. You make everything better. Utuma ibintu byose birushaho kuba byiza. You are always in my mind. You are always in my mind. Uhora mu ntekerezo zanjye. I trust you. I trust you. Ndakwizera. You are my best choice. You are my best choice. Uri amahitamo yanjye meza ya mbere. I feel like with you. I feel like with you. Numva mfite amahirwe ndi kumwe nawe. You are my inspiration. You are my inspiration. Uri isoko y'imbaraga zanjye cyangwa se y'umurava wanjye. You brighten my heart. You brighten my heart. Umurikira umutima wanjye. You are very charming. You are very charming. Ufite ubwiza bukurura abantu. You make my world happy. You make my world happy. Utuma isi yanjye igira ibyishimo. You are my happiness every day. You are my happiness every day. Uri ibyishimo byanjye buri munsi. I appreciate you. I appreciate you. Ndakwishimira cyane. You are my dream. You are my dream. Uri inzozi zanjye. You are always beautiful to me. You are always beautiful to me. Uhora uri mwiza kuri njye. You make my heart warm. You make my heart warm. Utuma umutima wanjye ususuruka. You make my heart warm. Utuma umutima wanjye ususuruka. I feel peace with you. I feel peace with you. Numva amahoro ndi kumwe nawe. Cyangwa se numva mfite amahoro iyo ndi kumwe nawe. You are my joy every moment. You are my joy every moment. Uri ibyishimo byanjye buri kanya. You make me better. You make me better. Utuma mba umuntu mwiza kurushaho. You are full of goodness. You are full of goodness. Wuzuye ineza. You are my light. You are my light. Uri urumuri rwanjye. You make my heart smile. You make my heart smile. Utuma umutima wanjye useka. I'm happy because of you. I'm happy because of you. Ndishimye kubera wowe. I'm happy because of you. Ndishimye kubera wowe. Section 2. Agace ka kabiri. You are beautiful. You are beautiful. Uri mwiza. I love your smile. I love your smile. Nkunda inseko yawe. You make me happy. You make me happy. Utuma nishima. You are special to me. You are special to me. Uri uw'agaciro kuri njye. I like your eyes. I like your eyes. Nkunda amaso yawe. You are very kind. You are very kind. Uri umugwaneza cyane. You are my joy. You are my joy. Uri ibyishimo byanjye. I'm lucky to have you. I am lucky to have you. Ndi umunyamahirwe kukugira. Cyangwa se kuba nkufite. You are my heart. You are my heart. Uri umutima wanjye. You are wonderful. You are wonderful. Uri igitangaza. I like talking with you. I like talking with you. Nkunda kuganira nawe.
Your voice is sweet. Your voice is sweet. Ijwi ryawe riraryoshye. Your voice is sweet. Ijwi ryawe riraryoshye. You are lovely. You are lovely. Uri uw'igikundiro. I feel good with you. I feel good with you. Numva meze neza ndi kumwe nawe. You are my peace. You are my peace. Uri amahoro yanjye. Your laugh is nice. Your laugh is nice. Inseko yawe ni nziza. You are very amazing. You are very amazing. Uri igitangaza cyane. You are very amazing. Cyangwa se uratangaje cyane. You make my life better. You make my life better. Utuma ubuzima bwanjye burushaho kuba bwiza. I like your heart. I like your heart. Nkunda umutima wawe. You are my happiness. Uri umunezero wanjye. You are the best for me. You are the best for me. Uri uwa mbere kuri njye. I like your style. I like your style. Nkunda uko uteye. You are very important to me. You are very important to me. Uri uw'ingenzi cyane kuri njye. You are very important to me. Uri uw'ingenzi cyane kuri njye. I love being with you. I love being with you. Nkunda kubana nawe cyangwa se kuba ndi kumwe nawe. You make me smile. You make me smile. Utuma nseka. You are sweet. You are sweet. Uri mwiza cyane. Uraryoshye. You are my love. You are my love. Uri urukundo rwanjye. My heart is happy with you. My heart is happy with you. Umutima wanjye uranezererwa iyo ndi kumwe nawe. You are my treasure. You are my treasure. Uri ubutunzi bwanjye. I'm proud of you. I'm proud of you. Ntewe ishema nawe. I'm proud of you. Ntewe ishema nawe. Thank you for watching this video. Like, share, subscribe ndetse na comment.